ingat. Maka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini bukan seremonial belaka. Jadi kan baik hana, baik pegah legok mau kuliah Maulid tegot. Lantas pegat tu bukan ini maksud tujuan kita mengadakan Maulid. Mengadakan Maulid adalah satu wasilah dalam bahasa ungkapan Al-Quran, tetapi dalam bahasa Arab satu media, sarana yang kita pakai untuk menumbuhkan rasa cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga jika kita pegang Maulid di Tona, tapi tidak ada terbangkit keinginan lamati untuk meneladani Rasulullah dalam segala aspek kehidupan, bisa dikatakan berarti lih Maulid yang naik tanya yang ketera sangat. Lain teputan. Berarti basurah penuh oleh baju bubu na boite matin mano-mano na dua krek bedahinan wo. Berarti orangnya na rezeki tanya. Itun tonuku. Udah perut yang na terau. Sedangkan tidak terbangkit keinginan kita untuk meneladani kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kepul dia kirim Nabi di tengah-tengah hurung dunianya. Padahal sama-sama kita pahami bahawa Allah boleh mengirim Rasul, boleh tidak. Berkirim Rasul pijut, hana pijut. Maka ada orang-orang yang sebelum kita, umpama setelah Nabiullah Isa diangkat, Nabi Isa kagak angkat langit, Nabi Muhammad baru dilahirkan setelah 500 tahun kemudian. Jadi ada masa kekosongan antara enggak angkat Nabi Isa langit, Nabi Muhammad kan angkat terenju kan. Ada 500 tahun selang waktu tidak adanya Rasul. Ini mengindikasikan bahawa nyonya ketanda bahawa jud Allah hana kirim kaum, hana kirim Rasul pada kaum-kaum tertentu. Lantas bagaimana kehidupan orang yang hana Rasul ni? Tumah pakai, tumah batai, mah hana curi, teh aurat yang harus tatuk hana tadri, terhala terharum. Apa yang membedakan antara kita dengan makhluk lain? Maka kirim Nabi sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah tanya teruk dakwah Nabi. Nabi kirim di Arab. Walaupun syariat Nabi diperuntukkan untuk sekalian Arab. Nabi Rasul lain selain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus hanya untuk satu bangsa-bangsa tertentu. Nabi Yunus dikirim di Ninawa. Nabi Isa hanya di Palestina saja. Nabi Musa di Mesir saja. Nabi Shu'aib di Madian saja. Maka agama mereka, syariat mereka tidak melintasi benua, tidak melintasi negara, hanya pada tempat tertentu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidih Bu Isa bil Makkah, hidih gepelahir di Makkah, hidih gangkat ke Nabi Rasul di Makkah, tapi agama dan syariatnya menembusi benua teruk hingga terasakan, dan kita anut hingga detik dan saat ini, dan kita berharap kepada Allah sampai mati di memantau syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditanya sebetulnya telah dijadikan oleh Allah sebagai umat terbaik ya. Nabi Musa ketika dia sadar betapa kemuliaan yang Allah jadikan kepada Muhammad dan umatnya, gemulakan Nabi Musa, ya Allah, ni puji long salah tira daripada umat Nabi Muhammad. Gelakan. Tanya hantam talakai puji umat Nabi Muhammad, tapi gepuji oleh Allah rahmatan sebagai satu bentuk kasih sayang Allah kepada kita. Para sahabat Nabi dalam mengapresiasi cinta kepada Nabi, Sauban goknya pembantu rumah tangga Nabi, gerombroh rumah Nabi, kemudian getagun bu Nabi, dia melayani Nabi dalam kesehariannya. Sauban sesaat saja tidak melihat baginda Nabi, tiat mata hana ketahuan Nabi, bangga ke hana Rasulullah, dia menangis. Ketika Nabi kembali, dia memperdapati Sauban sedang menangis. Apa yang mendorongmu menangis? Kenapa kau menangis dengan Nabi? Wahlalung ya Rasulullah, aku sangat sedih. Kenapa? Yang pertama, aku kehilangan engkau. Yang kedua, aku membayangkan bagaimana keadaanku di akhirat kelak. Sebagaimana maklum, beliau baginda Nabi adalah Nabi dan Rasul. Tentu akan ada syurga khusus yang Allah ciptakan untuk Nabi dan Rasul. Kadang tanya manusia biasa, apa ni mungkin dapat syurga ke Nabi? Kadang Nabi Rasul nak syurga ada, kita sampai Nabi Rasul. Makanya syurga itu bertingkat-tingkat. Tingkat kita tanya, tingkat gebi tamang mentang kat raya syukur kita tanya. Semayang lu tinggal, akai tabuh macam, selingkuh jalan terus, ya kan? Cemecu lagi biasa kita tanya. Selawa je cemecu dah lagi biasa. Lagi surah dah berah penuh. Tingkat gebi tamang mentang ada paling boy senelu je.
Maka baginda Nabi SAW, "Pakal kamu ya Sauban, kenapa engkau menangis? Aku mengingat di akhirat kelak ya Rasulullah. Tentu kita akan berpisah karena engkau adalah Nabi Rasul. Kalian pasti akan bersama dengan Nabi Rasul yang lain ya Rasulullah. Lantas bagaimana kami pada hari itu? Kiban kamu bauronyan?" Dia menangis. Nabi SAW bersabda, "Al-mar'u ya Sauban, al-mar'u ma'ama yuhibbu." Sauban, ketahuilah, seseorang itu pasti selalu akan bersama apa yang dia cintai kepada. Artinya apa? Menjadi kata memang cinta tergelong baik ya tu, walaupun dunia memisahkan kita sementara, di akhirat kita akan bersama. Jika memang betul-betul kata cinta gelong kepada Nabi, walaupun tempat berbeza. Nabi Rasul nak tempat draw dalam syurga, itu nak tempat draw tu, tapi akan dibuat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita selalu dalam keadaan bisa tak kala Nabi syurga draw ke? Kita yang syurga draw tu, tapi dalam saat tersebut kita yang bisa tak kala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis tak dumai kala Nabi, karena kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia.